ampagay com ke mom bagando limba pak yam madu mi ngano hidu mi mafra com naxik sek na sek faleng com naxik mafru hidu yengat na jilas ngati da meke fayil goy mbokatay teraf di noox yam bugim saxu wetandox fop ne andone na jektu teraf di noox rek yam mbira ref yam kam bugin buga madu to roga tax teraf di noox fayil nda mu jebis njom na il paraît que yaqo ngatama ndet a njafe lana nanun mafir final mafin njong bo waru fe et ma sipana fa pes no ten jangtano kaga faaf ngetin bindabo encore na samedi fa ngata caare len me madu bugati mi mafeto ino na ngata mi yolen me bugama bug day a caare o dayanga caare mi ndet bindabo u janga caare janga bindabo ngati no ndaxonga ulam tanga no tentelo moto ntendi tam ndike o rafli no xabugu ya galade mba baye refo sinu te ahoda madaloret mana la demba minda bo fada ma fat yembatin ka Aliou Diouf rokit Fabira marokit Bekay Baboucar rokit fi mbay wa andat Ibou Koumbayin inditin ne mais c'est pas possible que refe madu mi parce que layam foten donc na roga faxa fi na la hin ñot bo tok naf com na hik dal i ngetana ko ma rafli no xam leng njang no ten tadik iyo naga dal a saxtu kam ni ki andone wax deug yalla lay nu fax no kin wala o wag no kin yaqino kano dara to ko resi anday wax deug yalla madu mbingan ne laytuna sax jiga amuno ten ciodanu ciet yitam to neena wagu refta ndax leg mbir na fiya morom bi ke champion maga itam leg kamandun ñu jeggu anone o foga def ndax ko ti jam ñaajon inan ko Ismaïla Madi Gueye africaine o ñew fi waga aussi ndax nu mbok am mbok wala bok nu ngetoka wala nu mosam mafa Ismaïla fog tumi yaayay mais mafra mafra Ziguinchor drapeau leni biyano ge na Casamance nda yener Lamine ama fa xam Fatick Lamine Sali ama fa xam Fatick Madi Gueye Foundiougne en 85 mi jang u Foundiougne en 85 demi-finale ngatu une famadi mais amu jax mo jo wasan mi continuer parce que yaga wasa ñom naga saxtu waaw kam ni ke no te def njom itam leg njoma jikati yontina mbir yaga njom wa jogonge to ko res lamtom njom na fetna ndam ñowtanu ndax njom na fetna arifo ko ka domna peska sate nugona yenke naga maya kinokin nda itam innan ay tokor in koy babe do hanun o yenga fada nga wakalo nu leru yoko itam fa petax a pil moy sat nda itam a jega xale xamay dal babe do hanun ala nga i anda ndax imada ñowa nda itam kutele o ma njom mbe kaga mom jagi wat tokor snam ñoto i njom na andone afi a ter sate mbajena a mbajena du jom ndax tolor ama andone koy i njoma fe anga jama ñaka o nuto wag na def waaw ken lewna jegu njombe o dey ino fop andandorun nu kina wagna rek a waga no fi o fe sa soɓi da xam joral a gara ma fam a xat billahi kam joral a soɓi dam njeyeng lewum de a gara ma fam xan rawin koy nda koy tig cafeñu reedu parce que kele oma rek négligence bek xam ka ke war uma fi fierum ya ti jeg ka chance ande doomu adama lek ko jeg chance bo ro ga dimbalom nitik nda soɓi da xam kum jora la fesi naki bal yaga me xombini mak te ma fam a xat
roga feed la den mais a koɓale yaqooxa de xaye moom fogee xaye fogee in layanga na den rek de an ke layma i waaw ndaa daal wax dëgg neexel la daal roog daal oxo ngoog daal tokores adafe a jeg ka andoona yee ndeysaan a ɓeede ɓeet ndaa xadi njaɓin kam i njom itam ndax ɓorna no maafrel léeg-léeg aussi paƴa ke taxar ke xumooxel ke i nga uye auparavant nun numa eteex ndaa boog wala boog i njom ne mbin ne fitooge ba pare o sogo fat ngel na ndaa dal i nga i dal ga laaj ke ma e ndaa koy ke xibnoogeena o nu xa rim era nu sax a bugo rima nuun yaam o jag maaga itam i mbugo ndiko tig maaga ndaa ke saq na njom refe a mona mayu refe tet may xiɓoxel mayu to ko res nam ga to maaga itam ndax auparavant da wax dëgg yàlla xiɓoxel ma e to i nga i njom ne ɓela anda ke fi'una ten refe ke na jamano fe ndiiki ref ka xewna rek ka fudiidna mais njom mbinda waajtel bo paango sogo fi'ik le complément ngel na ndax njom naaga no ɓisa bo ngel na o kiin a jaɓin donc a jega jeg ke refna mbin ne to ke xupna doole mbin ne ref njom ke saquna ke xupna doole fop mbin ne ref ndax complément fa ko xa ngel na ndax complément fe wo fe na maafir kel de un wara jango fese maafir ka bo an ne waagona fi bo maafin i oxo nana ndaa jamano fe ndiiki ino we maafre nan ma naaga mofa bo xa jego dikina xo mais mexo fi'a final naxa téléphone axe rek a saqu i et pour no ngiɓana den ino i njeg eka bo daal o préparer anga njom ne a pare i xiɓwel itam may heure parce que a jega jeg taxar ka andoona yee o xiɓwangaan roga dimbalangam nu fi'oona o jega sawan naxak to a sawan naxak o jegangaan rek o ñaamik njom na a jega oxo nana a jega ka andoona yee xiɓwangaan waagande xiɓ ken fop oxo meen njom daal mbin ne waajtel mbin ne moƴu saɗik après o sogo exploiter ek nak xam-xamof pexew fop i mi daal kaaga ten waagum o lay kam ne ke andoona yee on son e njom mbina waajtel ndaa itam léeg-léeg te jeg ka andoona yee wax dëgg yàlla o naaga fadida faam no xida a naaga mo nana yee simni ngel o fadidanga itam a jeg ka andoona yee wax dëgg yàlla naawtal pir ke ken a ɓilla kene i nga o gina tokores itam o fadidanga léeg-léeg i nga kene ka de a saqa a sor o kiin o kiin liɓakate batan mudan ken i nga pir ke fop a mbiyana mbi to o njiriñum wax dëgg yàlla parfois o lamtin o kiin waagiramo mo lay te ref ka andoona yee a doya waar encore te leya léeg-léeg encore o kiin i xiɓ kam i ngel to ko res fogaame kaaga itam xano kiina taaga ndax ina jamano faaga i xiɓ a jeg a o layanga jege rek yaaga dalirama dal nam nu ñoowtoogu kaaga itam avant nu mbadida kam i ngel ne fo ken na dongel fo o fadidanga itam léeg-léeg i mbir ne o naawtal ni bo refkate maaga i na façon faaga koy refe pir fop mbaagtu naaga ndax quand même pir ke a jega jeg wiin na weeke roog a dogal den ndef pir maaga waagim go taaga a 100% mais ke anduma daal ten refu ye o jemu lene yipoogeena na xa caajax axe tiga signifier u a ɓilla kene ɗongogeena sur les 4 points cardinaux tiga signifier u njom it to ɗetanga bo ande xumeno lang olene waagona fi bo woktoox kaaga tiga signifier u kaaga fop oxo teen i oxo nana yo ken fop a jeg ndaa ke xup ina doole a jega karama ka ndet na njom yàlla dina ndime ndim fo ten jega jeg ka andoona yee denoyo de rokkim na détail faaga iyo tokor yakarame koy ke fi'oona na carrière i mbaage mbi lay fop ndaa layam lay men toujours la mission ale nu ga'oona rek a jega retour ndax a jeg ka andoona yee wax dëgg yàlla i paang kene jafele ndax i mbaaga no paang i gon le xooda piyel ke maya ndaa anda me jimna in rek no ke andoona ten ref encore njom xa qeɓ xam-xam fum wala boog nam ñoowtoogo xa pesa mayanga kam i ngel o rok o jegi yaakaar comme deno wo mofoga mof jareta gara wala wastoga a yif o kiin o kiin ne ma firtel no ke andoona ten ref njom ndax itam njom xam-xama teen ndaa itam lamit ang encore léeg-léeg ko xa newna
mais a yaf ponkal ken aussi no saxaga o ñofunta i ken ten ref ke lay uma nuun faak rek bête noire ga kin nu ga'ona rek jega bête noire e a mbasis Senghor a laga et madiang to drapeau a jega action fa fiyuma maaga in fa mbir ino pirnaxi kindeeɗu i maafir in fo leŋ oxe nqoox o lakas oxe xoox de a souffrant na in yede souffrant na in maafo xaana o xeeke xooxit uma a ɓaato xoox fo xete warna xooxit i de tirel te suur a soɓidaam final xa qepaxe nono a tig cegu solo ref mbir ware a rokanga ngel rek a lalit xa qepum fop il faut wara waro jeg o xepa andoona yee réserver warano waro ɓeed o retanga bo njom ne a waro xoox o utiliser anga xaaga rek o jeg o maax i mbir faaga xooxit uma yaad seenanoya gen Diouroup yaaga a maafa xama maafo raas Dakar mais par erreur parce que an inum ye i ngarna meeke nak ɓeedin ke jegma i nqoox ye i souffrandena maafo xaana te ɓaato xoxoor fo xene i mbiik final yaaga maxu maaf re la naax nda andiran a repite sufle rek lalin ke lal an ma peraan te fooge kaaga i mbika arbitre sufle i ɓaato lewato i nafin naax accompagner in maafin te ñof bo i ngata yo ne salame wo sasay refo ladin me njoma xalatel a xalat naga ref il faut xa jega qepa xa warona réserver a etanga bo yoqate dara koy ndax a wara waro xoox utiliser nga xaga rek o jego maax